¿Sabías que las ballenas tienen acentos según el lugar donde viven? Así como lo escuchas. Estos gigantes del océano no solo se comunican con cantos, sino que desarrollan dialectos diferentes según su grupo y su región. Una ballena del Océano Pacífico no canta igual a una del Atlántico. Los científicos descubrieron que las ballenas jóvenes aprenden el tono y el ritmo de su propia comunidad, exactamente como nosotros aprendemos un idioma con el acento de nuestra ciudad. Es su forma de saber quién es de su familia. Si te gustó este dato, síguenos en Ian y la Risa para descubrir más secretos del mundo animal.